من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala ki finn donn nou lokazion an se mwa de Rabiul Awwal, enn mwa beni, enn mwa mubarak. Nou pe gagn lokazion partisip dan mehfil, mehfil e milad, mehfil e zikr, mehfil e dua. Allah Rabbul Alamin fer koboul nou prezans. Amin. E Allah donn tawfiq e amal. Amin. Lor seki nou pe gagn lokazion aprann. Amin. Rabiul Awwal, se lavi Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, komansman ziska lafin. Nabi Karim so nesans ladan. Nabi Karim koumans gagn bann sign revelasion dan lemwa Rabiul Awwal, dan form bann rev ki li ti pe fer. E answit Nabi Karim inn fer hijrat, finn ariv Madina Munawwara dan lemwa Rabiul Awwal. E Allah so Rasoul inn gagn so wafat osi dan lemwa Rabiul Awwal. Alor, lemwa Rabiul Awwal pe amenn devan nou lavi Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dan so diferan perspektiv. Se lokazion pou nou etidie, pou nou reflesir lor lavi Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. E Allah subhanahu wa ta'ala finn prezant Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam kom meyer model. Koran dir nou, "لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة." Ena meyer model pou zot dan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. E sirtou, si nou analiz Nabi Karim so lavi dan Madina Munawwara pandan 10 bann ane, Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn met enn lord dan lavi insan. Li finn responsabiliz sak dimoun dan kominote la. Li finn atribie bann responsabilite. Enn dimoun li responsab dan so lakaz, enn dimoun li responsab dan enn sosiete, enn imam li responsab dan enn basti, enn mutawalli li responsab dan enn basti. Bref, Nabi Karim inn rann sak dimoun responsab e Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn fer konpran ki nou ena pou rann kont devan Allah Rabbul Alamin konsernan sa responsabilite ki nou'nn gagne lor sa later la. Sak dimoun dan so lakaz, li responsab e Allah Rabbul Alamin pou poz li kestion konsernan so bann responsabilite. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, dan sa 10 bann ane la, tou bann konsey, oubien nou dir bann meyer konsey ki li ti kapav done, li finn donn so umma sa bann konsey la. Tou seki insan bizin dan so lavi de toulezour, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn fini prezant li la avek tou so explikasion. Nou labiyman, Nabi Karim inn explike. Nou manze bwar, Nabi Karim inn explike. Nou lazourne, Nabi Karim inn explike. Nou lanwit, Nabi Karim, sallallahu alayhi wa sallam, inn explike. Antan ki enn mousalman, nou devwar vizavi Allah Rabbul Alamin, Nabi Karim inn explike. Nou devwar vizavi bann ki otour de nou, Nabi Karim, sallallahu alayhi wa sallam, inn explike. E inn met nou an gard ki Allah subhanahu wa ta'ala pou poz nou kestion konsernan sa. Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan enn hadis, li dir, "الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت." Enn dimoun vreman intelizan, se enn dimoun ki'nn assess limem, li'nn ziz limem, e li'nn fer bann amal ki pou rann li servis apre so lamor. E answit, Nabi Karim dir, par kont, enn dimoun ki'nn vreman fer fayit, se sa dimoun ki dan tou zafer, li les limem anporte par so dezir, par so pasion, e apre, lerla li dir, "Mo ena lespwar lor Allah, mo pou esape mwa." Nabi Karim dir, be sa dimoun la, li'nn fini abat la. Seki vedir, Islam, a okenn moman, li pa'nn dir nou, to ena konfians lor Allah, be to problem pou rezoud. Non. Nabi Karim dir nou, al-iman, li trouv ant de kiksoz, bayna al-khawfi war-raja. Nou bizin ena frayer konsernan Allah so pinision, Allah so azab, e anmemtan nou ena lespwar lor Allah so rahmat. Seki vedir, sa zefor ki nou fer la, li inportan, li konte sa. Fode pa ki nou negliz nou bann responsabilite antan ki enn mousalman, an term ibadat, e anmemtan, nou, dan nou konportman vizavi bann dimoun ki otour de nou. Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan enn hadis li dir, "بعثت لأتمم مكارم الأخلاق." Allah inn anvway mwa pou mo prezant enn meyer model dan akhlaq. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li'nn prezant enn meyer model dan akhlaq. Nabi Karim dan enn hadis li dir, zour Qiyama, selwi ki pou pli pre avek mwa, se sa dimoun ki meyer dan so konportman, dan so akhlaq. E tousala, li posib, kapav fer li, se zis si Allah donn tawfiq, e kan Allah li donn tawfiq, li donn tawfiq a selwi ki fer enn premie pa. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dan enn hadis li dir, kan insan li fer enn pa pou li vinn ver lobeisans Allah Rabbul Alamin, Allah fasilit 10 pa, 10 pa pou sa dimoun la. Seki vedir, to fer enn pa, leres 10 pa la, Allah li pou fasilit li pou twa. Fer zefor la, vinn dan sa semin ver lobeisans Allah Rabbul Alamin e lobeisans Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Dan hadis, Allah so Rasoul inn explik enn konparezon ant bann dimoun sa lepok la, bann sahaba kiram e bann dimoun, nou dir, dan nou lepok. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir bann sahaba kiram, li dir, "O bann sahaba, zot dan enn zamana ki si arive 10% de zot devwar ki Allah inn inpoze lor zot, si zot negliz sa 10% la, zot detrir, zot halak." Seki vedir, pass mark sa lepok la, seki ou bizin akonplir tou seki dinn inn prezante, inn met devan ou. Ou pena swa. Seki Allah e so Rasoul inn dir, ou bizin met an pratik la. Ou bizin 100% pou pase. Nabi Karim dir, me selman pou ariv enn zamana, si dimoun inn pratik seki so dinn inn ansegn li, mem 10%, Li pou esape. Seki vedir, benchmark la inn bese. Nou dan enn lepok ki li bien, bien difisil pou pratik Islam a 100%. Nabi Karim pe dir mem 10%. Si to'nn akonpli, to pou esape. Kan benchmark la inn bese, inn vinn 10% to gagne, to pase, sa pa vedir ki nou fer tou seki nou anvi, kouma nou anvi, nou bat li, nou bakle travay la, kouma nou dir. Non. Akoz sa Nabi Karim dir. Li dir, zaman bann sahaba, Nabi Karim dir bann la, zot dan enn zaman ki amal pli inportan ki ilm. Parski Nabi Karim, so model, so lexanp la, bann sahaba nek ena pou get Nabi Karim, kouma Nabi Karim pe fer, nou bizin fer li la zot. Alor, amal pli inportan. Nabi Karim dir pou ariv enn zamana, li pou vinn invers. Pou ariv enn zamana kot ilm pou pli inportan ki amal. Ki Nabi Karim inn oule dir? Nabi Karim inn oule dir ki sa lepok kot si dimoun met an pratik Islam mem 10%, li pou esape, pe dir li pou sa lepok la, parski sa 10% la, si to'nn fer li lor enn baz ilm, setadir to'nn aprann sa 10% la korekteman, e to'nn fer sa 10% la korekteman, to pou esape. Alor nou dan enn zamana kot mem enn tigit ki nou pe kapav fer amal, li inportan ki nou aprann kiksoz la bien e nou fer amal lor seki nou'nn aprann korekteman. Akoz sa Imam Bukhari inn ouver enn sapit dan so liv Sahih al-Bukhari, inn met so nom mem, Bab al-ilm qabla al-qawli wal-amal. Enn sapit ki pe koz konsernan linportans ilm avan ki nou fer amal lor la. Seki vedir, si enn dimoun li pou fer namaz, par exanp, li pou bizin aprann kouma fer namaz la, lerla li pou kapav fer li korekteman. Pou li kapav fer namaz korekteman, li pou bizin aprann taharat. Alor li aprann taharat korekteman, pou ki li kapav fer wouzou, ghusl, tayammum korekteman pou li kapav fer so namaz. Enn dimoun li pou gard roza, li pou bizin aprann bann masala roza, bann esansiel, pou ki li kapav gard so roza korekteman. Enn dimoun li pou akonplir Hajj, li bizin aprann Hajj la korekteman, pou ki sa tigit ki li pou fer amal la, li pou fer li korekteman, li pou fer li bien. E lerla, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li donn enn konsey a so umma ziska qiyama. Ou nek met li lor ou portab. Enn liv hadis apel Ibn Majah. Kouma pou ekrir Ibn Majah? IBN, lespas, Majah, MAJAH, ou met lespas e met enn nimero fasil, fasil gard dan latet. 777. 3 fwa 7. Ou pou trouv enn hadis vinn lor ou lekran. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, si zot anvi zwenn Allah, si zot anvi rankontre Allah antan ki enn mousalman, musliman, kom enn mousalman, setadir, si zot anvi ki zot kit dunya avek iman kom enn mousalman, ki Nabi Karim dir fer? Nabi Karim dir, atas zot fermeman avek sa sink namaz la. Sink namaz. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, sa sink namaz la, se mo prinsip sa, prinsip de bann anbiya kiram sa. E apre Nabi, mem hadis la, Nabi Karim dir, selwi ki finn fer wouzou, e li finn fer wouzou korekteman. Li finn fer wouzou e li finn fer wouzou korekteman. Seki vedir sak parti ki ti bizin lave, li finn lave korekteman. E nou bizin fer boukou atansion kan nou fer wouzou. Parfwa, par enn mank datansion, par neglizans, enn dimoun li pe fer wouzou, nou trouv li pe fer wouzou, li dan so latet li finn fer wouzou, me li finn fer wouzou dan enn tel fason ki wouzou la pa valab. Kan nou dir wouzou pa valab, nou dir omwin ena kat kiksoz dan wouzou, li obligatwar, alor sa kat kiksoz la nou fer li. E kan nou dir fer li, nou fer li bien, nou fer li dan so dimansion ki ti bizin. Par exanp, kan nou dir enn farz dan wouzou, se nou bizin lav nou figir. Nou bizin lav vizaz. Kan nou dir vizaz, ki vedir vizaz? Li pran depi kot seve pouse, lefron, e anba manton, pran enn bout zorey ziska lot bout zorey, sa serk la an antie li bizin lave. Alor la, mem si, kouma dir, enn brin seve inn res sek lor nou vizaz, sa wouzou la, li napa pou valab. Alor, tre souvan, ou trouv enn dimoun, li pe fer wouzou, li pe lav figir, me li pran delo la, li pas zis, kouma dir, lor so nene e de kote so nene, koumsa, lor lazou. Me dan bout zorey la, la, sa enn kote la, li res sek. Sa enn kote la, li res sek. Sa wouzou la, li napa valab. Nou bizin rasire ki sa serk ki nou dir, kot seve pouse anba manton, lot bout zorey ziska lot bout zorey, sa serk la an antie li bizin tranpe. Kan nou dir deziem farz, se lav lame, toulede lame, ikonpri nou koud. Seki vedir, si enn dimoun li pe lav so lame, li lav lame la, me kot so koud ete anba so lebra la, anba so lame la, enn bout inn res sek, sa wouzou la, li napa pou valab. Tre souvan, dimoun la gagn tandans, li avoy so lame anba robine, li nek zet delo lor la, e li pa'nn port atansion ki so koud inn res sek. Wouzou la, li pa pou valab. Mem konbien namaz ou pou fer avek sa, sa namaz la pa pou valab parski ou'nn al rat enn kiksoz ki obligatwar, ou pa'nn fer sa kiksoz la kouma bizin, ou pa'nn lav lame la kouma bizin. Alor, toulede lame, nou bizin lave, inklian nou koud. E trwaziem farz dan wouzou, se nou fer masa, e selon mazhab Hanafi, nou dir, omwin enn kar latet, li farz pou nou fer masa latet. Savedir, si enn dimoun, li'nn fer wouzou, me li pa'nn fer masa latet ditou, alor wouzou la pa valab. Minimem enn kar latet, li ti bizin fer masa. E katriem obligatwar dan wouzou, se nou bizin lav nou de lipie, ikonpri nou sevi. Alor, si enn dimoun li lav lipie, li lave, me li lav li lao, e kote so talon, par deryer so lipie la, kot talon la, ant sevi avek so talon, ena enn bout inn res sek. Sa wouzou la, li napa pou valab. E kan nou dir enn bout inn res sek, mem, kouma dir, dimans swar, kouma dir, enn brin seve inn res sek, sa wouzou la, li napa pou valab. Akoz sa, nou bizin rasire ki kan nou pe lav nou lipie dan wouzou, nou lav lipie la inklian nou sevi, savedir so kote ledwa, so kote talon, an antie nou bizin lave, e lerla, sa farz la pou akonpli. Alor, Nabi Karim dir, selwi ki'nn fer wouzou, e li'nn fer wouzou bien, korekteman, li marse, li al akonpli enn namaz. Savedir, enn misie, li marse, li al masjid pou akonpli enn namaz. Oubien enn madam, li'nn fer wouzou, kan li'nn fini fer wouzou, kan li pe marse, mem konbien pa ki li pou fer pou li ariv dan sa plas, dan sa lasam, kot li pou fer so namaz, Nabi Karim dir, sak pa ki li fer, enn gounah diminie e Allah elev enn darja. Ou imazine zis sink fwa namaz, si enn dimoun inn fer wouzou, li al fer namaz la, sak pa ki li marse, so bann gounah pe lave e so darja ogmante. Nabi Karim, sallallahu alayhi wa sallam, li'nn donn sa konsey la, ki namaz enn zafer inportan, fode pa ki nou fer neglizans konsernan namaz, e kan nou dir pa fer neglizans konsernan namaz, zordi nou sosiete ena de eleman inportan ki nou neglize, e finalman sosiete la inn detrir. Enn, se tilawatul Quran, e deziem, se namaz. Kan Quran inn dir nou sa, "اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة." Fer tilawat depi dan liv seki finn revele e etablir namaz. Kifer? "إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر." Parski namaz anpes zot tom dan bann move semin. Namaz anpes enn dimoun tom dan limoralite. Namaz anpes enn dimoun tom dan lindesans. ولذكر الله أكبر. Allah so zikr li bien, bien gran, setadir meyer proteksion se Allah so zikr. E Allah, li konn tou nou bann amal ki nou fer, tou seki nou fer, Allah Rabbul Alamin pe obzerv sa. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, so vini dan sa dunia la, sete pou tir nou depi dan lobskirite, amenn nou ver semin drwat. Alhamdulillah, Allah finn donn nou tawfiq. Nou'nn amenn iman lor Allah e so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Nou fer dua Allah donn nou tawfiq viv dan lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala e nou kit dunia avek iman, afin ki zour kiyamat nou benefisie shafaat Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Chek enn kout ler, nou fer namaz Maghrib, kan